Ya Habibi ya Muhammad. Ajma'in amma ba'du. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul alim adada kulli harbin kutiba wa yuktabu 'abadal 'abidin wa dahrad dahirin. Radiyallahu ta'ala anni wa ankum ajma'in. Radina billahi rabba wa bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Radina billahi rabba bil islami dina bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Allahu ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Wa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni 'ilma warzuqni fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhaman malaikatal muqarrabin ya rahman ya rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid dharain amin. Halaman 8 di bawah kan. Sampai di mana? Syahdan Fatahui olehmu hai talab, hai panuntut ilmu. Jadi bahwasanya sifat nang 20 itu terbagi atas 4 bahagi. Nah, sifat 20 ini dibagi jadi 4. Nah, pertama adalah sifat salbiyah. Berdahulu di sini sifat salbiyah sini ada. Sifat salbiyah ngarannya namanya. Jikalau ada madlulnya itu manapiakan bagi barang yang kada patut dengan Allah. Nah, jadi madlulnya ini manapiakan barang yang kada patut bagi Allah Ta'ala. Itu 5 nang terdahulu tadi di sini. Mana ngarannya? Bidam bakal mukhalafah lil hawadis ya penghubina sihid. Nah itu ngarannya madulurnya manapiakan bagi nang kada patut dengan Allah Ta'ala. Apa-apanya yang kada patut dengan Tuhan itu dinapiakan oleh bidam bakal mukhalafah lil hawadis ya penghubina sihid. Nah itu ngarannya salbiyah. Nah, yang kedua ujar sidin adalah sifat ma'ani. Ngarannya nih, jika ada madulnya itu yaitu sabit lagi mawujud, tetap lagi ada, yaitu 7 sifat. Nang lagi akan datang bilangannya. Nah, dan maknanya adalah kena di sini. Bilangannya maknanya kena akan datang di sini manuakan. Nah, bahasa kita itu menjelasakan. Dan yang ketiga adalah sifat maknawiyah namanya. Nah, jika ada madlulnya itu sabit, tetap lagi malajimakan. Nah, malajimakan akan sifat ma'ani, laziminya berhubunginya kada terpisah. Nah, malajimi sifat ma'ani tadi malajimi kada terpisah lawan sifat ma'ani. Tetapi tiada ada maujud. Kenapa mati ada maujud? Nah, karena inya hanya apa tadi disebut malajimi aja, malajimi sifat ma'ani. Kalau sifat ma'ani itu nyata. Nah,
Nah nyata tuh. Nah sifat ma'ani itu kenyataan sifat kudrat Allah tuh nampak tuh bahwa di kita alam semesta ini. Allah bersifat iradat tuh nyata di alam semesta ini. Kalau di kita tuh, nah Allah bersifat ilmu nyata tuh. Allah bersifat hayat nyata tuh. Allah bersifat nah sama nyata. Allah bersifat basar nyata. Allah bersifat kalam nyata. Nah nang malajimi ini nih. Nah arti malajimi itu kan berpisah. Gimana maksudnya? Dimaksudnya kayak ini mata dia amun ketika kita tuh nyambat Tuhan yang berkuasa, maka laziminya bersifat kuasa kayak itu dah. Contoh nih, siapa aja nang ma'anu tadi. Nah, siapa aja nang ma'antam tadi. Nah, berarti nang ma'antam itu nah lazim berisi sifat hantaman. Siapa aja nang kawa tadi aja. Madi jangan kawa aja, berarti di diri madi ini kadalapas sifat kuasa, jalan sifat kawa. Lalu madi ini dingarani disambat nang kawa. Nah, siapa nang handak dia? Siapa nang handak tadi aja, kok aja. Jadi nang handak itu, nah disambat kurangnya nang berhandak. Siapa nang handak tadi aja? Ujar amat aku nandak. Nah berarti sifat berkehendak tuh ada lawan amat, paham lah? Nah, siapa nang tahu tadi aja? Aku aja. Ujar paturas. Aku nang tahu aja. Nang tahu. Nang lain nggak ada yang tahunya. Tapi di sidin aku nang tahu. Nah ketika sidin disambat paturas nang mengetahui, paturas nang tahu, maka paturas ini lazim sidin bersifat tahu, bersifat ilmu. Paham ya? Ngatir. Siapa yang melihat tadi jar? Lalu jar kaganding aku yang melihat. Nah berarti kaganding ini disambat. Nah nang melihat tuh sidin disambat. Nah melihatnya tadi jar kaganding jar. Nah berarti sifat melihat tuh ada sidin. Mustahil kaganding ini buta. Kan gitu tuh. Ya kan? Nah berarti malajimi ngarannya. Bila disambat nang kawa berarti sifat kawa ada. Bila disambat nang berhandak berarti sifat handaknya tuh ada tuh lawan sidin. Bila disambat mengetahui sidin berarti sifat mengetahui itu ada lawan sidin. Bila disambat nang hidup berarti ada sifat hidup lawan sidin, ya kan? Nah jadi nang hidup sidin, nang mati kita. Lalu kita hidupnya apa? Dihidupakan oleh nang hidup. Nah kayak itu nah. Yang mana kalau lah? Jangan lupa dah nang hidup aku aja, nota dua hidupnya ngarannya. Nah, ini supaya lah syarikalah tuh, supaya jangan kedua nang hidup tuh hakikatnya nang hidupnya itu sebenar-benar hidup nih toh, nang hidup itu sidin pak. Nah, sidin aja nang sebenar-benar hidup. Lain pada sidin kada nang sebenar-benarnya hidup. Berarti hidup kita apa? Hidup majazi ngarannya, hidup kekesahan dia. Nah, kisah Tuhan nang maha hidup. Jadi sidin disambat nang maha hidup karena sidin nang bersifat hidup. Paham tadi lah? Ngapang banget. Misalnya bilang, siapa aja nang melihat tadi? Aja nang melihat. Ujian aku nang melihat. Nah berarti sifat melihat tuh ada lawan diri. Paham lah? Nah, lalu siapanya yang berpender? Guru panggil yang berpender. Berarti sifat kalam itu ada lawan guru paham lah. Ini supaya mudah mengerti ngarannya. Jadi sifat nangaran sifat nang ketiga ini disebut sifat maknawiyah tadi nah. Sifat maknawiyah ngarannya itu madlunnya sabit tetap lagi malazimakan ya tadi kan berpisah akan sifat ma'ani. Jadi sifat ma'nawiyah itu kan tetap bisa lawan sifat ma'ani. Di sini aja perbedaan ulama. Nah, ahli ilmu kalam nih. Anda mendatangan 13, cukup sudah. Nah, wujud tidak bakal mukhalafah lil hawadis qiyamu bi nafsi wahdaniyah. Lalu hadirun muridun alimun hayyun samian dasunun mutakalimun. Ujarnya, amun disambat hadirun sudah nyebut sifat kudrat. Itu malah jimi sudah. Tapi nang imam nang lain pulang lah ilmu ulama alul kalam nang lain berpendapat 20 tuh pak.
Kita umpat tang 20 nih supaya nyaman. Nah, supaya nyaman itu nah. Makanya kita belajar sifat 20. Itu menunjukkan bahwasanya kita umpat nang 20. Cuma kada menyalahkan orang nang 13 saja demi itu tak paham ya lah. Nah, mengerti sudah ini. Nah, itu pulang ujar sidin, tetapi tiada ia maujud. Dia kah? Karena ini ungkapan aja. Ungkapan, tahu ungkapan. Ungkapan itu jadi kita sesambatan aja. Nambah kuasa amat aja. Jadi ungkapan nih mau ungkapakan nambah kuasa itu amat. Amat ini kada berkuasa, mun kada ada kekuasaan ya kan. Jadi sifat kuasa itu ada lawan amat, lalu diungkapakan bagi nang kana nang tahu lawan amat nih nang berkuasa nih amat sekalinya kan ungkapan ngarannya ta ada nih ngarannya kan ungkapan kada ada nang ada tuh sifat kuasa lawan amat, lalu inya disebut nang berkuasa, amat nih disebut nang berkuasa. Lalu ungkapan kita nih mau ungkapakan bahwasanya nang berkuasa amat. Kita mau ungkapakan bahwasanya nambah kuasa Allah karena sifat kuasa ada lawan sidin. Nah, ngerti yang sudah kita nanti ini. Iyalah. Kenapa jadi di sidin disambat nambah kehendak karena sifat kehendak ada lawan sidin. Kenapa jadi sidin disambat alimun nang mengetahui karena sifat mengetahui itu ada lawan sidin. Kenapa di sidin disebut hayyun karena memang sifat hayat itu ada lawan sidin. Kenapa sidin disebut sami'un? Karena sifat sama itu ada lawan sidin. Kenapa sidin disebut basirun? Karena sifat basar itu lawan sidin. Ada. Kenapa sidin disebut mutakallimun? Karena sifat kalam itu ada lawan sidin. Ini aja nang diudak-udak. Betul? Kita mengaji tauhid ini pang nang diulak-ulak. Diasaakan tuh sidin. Nah, kuasa sidin tuh asa. Iradat sidin tu asa, ilmu sidin tu asa, hayat sidin tu asa, sama sidin tu asa, basar sidin tu asa, kalam sidin tu asa. Jangan diduakan. Maksudnya jangan diduakan. Amun sidin kuasa, kita kuasa, lalu tak dua. Berarti kada maasakan. Lagi ngarannya nang disuruh maasakan tuh kuasaku nih dikuasaakan inya. Maka ngarannya kuasaku nih kuasa majazi, kikisahan, kisah sidin nambah kuasa. Sidin nyatakan, sidin gambarakan lawan amat. Pahamlah? Nah, lalu kada madahkan amat penguasa, memadahkan Allah nambah kuasa. Allah nang menjadikan kekuasaan lawan amat. Nyaman tuh. Nang sugih siapa? Sidin. Nah, ketika orang itu disambat sugih, maka itu kenyataan sugih sidin. Ya lah. Nah kayak itu nah manuakan tuh nyaman tak ini aja nah diulak-ulak nang 7 sifat nih jadi diulak-ulak dirasuk ngarannya dirasuk ini mulazamah ngarannya mulazamah pokoknya bila lawan di kita ngarannya majazi nang hakikinya lawan Allah kikisahan lawan di kita ngarannya kisah binya Tuhan ampih mengisahkan kuasanya lawan amat mati amat nih Mbah mati amat kubur orang hilang kisah kuasa amat ya kah paturas dihilangkan Tuhan sifat kehendak sidin kisah sifat kehendak sidin dihilangkan sidin lawan paturas mati paturas imam mati paturas kenapa ada lagi kenyataan kehendak sidin lawan paturas ada lagi cerita kuasa Tuhan itu kehendak Tuhan itu di diri paturas habis sudah. Nah jadi kita ini memandang cerita Tuhan aja lah, memandang kisah Tuhan, memandang kenyataan kuasa kehendak, pengetahuan hidup, melihat, mendengar tuh Tuhan dan kalam Tuhan. 7 nih aja, sempurna melalui diri kita. Ini aja diudak-udak di dalam setiap hari lawan kita. Itu nang disambat orang arif billah ngarannya. Orang nang tahu lawan Tuhan itu. Amunnya so sidin bakuasa, udah kuasa juga sidin kuasa aja. Nang apa nih? Kada pinandu lawan Tuhan ngarannya. Kada pinandu nang bakuasa bujur itu sidin. Mun urang ti maraha menyambat, weh kawa banget lehikap. Alhamdulillah ya Allah nolongi. Nah bisa berhujung ngarannya, menghujungi bisa menyudahi ngarannya bisa. Amunnya no. Bah itu kuat bener aja kawa bener sekalinya. Iya aku nih aja coba kada makan hintalo. Nah ngapa hubungannya?
iya orang berduit banget, wah ini sugih bener ini, iya jangan cangkal juga bang ya sugih ya, ayo kada takoi lah, kada takoi lah, nah ini nang kada boleh, nggak ada boleh itu kita kayak ini, menduakan sidin, maka bila menduakan sidin nyanyak, tahu deh nyanyak, nyanyok jadinya, layau kita ini, nah layau jadinya. Nya susah tuh layau juga kada mau bersyukur kurang aja nya kada minandu lawan nang maatur rezeki itu Mbak Sidin. Kita ini disuruh mutiki hikmahnya, pikirakan nih jangan kejadian naon diri kita nih, kadusah mikirakan kejadian di orang wan diri kita dulu, nah apa kejadian naon di kita hari ini, pikirakan tuh diulakan oleh Sidin. Hari ini aku kada makan nah beri bisukan sampai maghrib turun puang ke pengajian ya ka yasinan menambah-lambat guru nih ya bibis panjangan tak kepala ini misal nang kayak ini nih bapak anuan telah batuk hari ini mau ngutakan nang Tuhan jadiakan, nah Tuhan jadiakan kayak ini besukan aku dasar Sidin aku disibukakan akhirnya rasa lapar pun kada ada lagi. Tuhan kada mana tapakan Sidin makan hari ini mulai besukan sampai maghrib. Sampai bertuntung pengajian kada makan juga nang apa sebabnya itu juga putih ke hikmahnya nang kayak itu tak aku jer hari ini bilang banyak banget habis duit je, nah pikirakan tuh apa hikmahnya, jangan menyesali yang sudah terjadi paham lah cuma itu gini kada diwayah-wayah aja tak keluar duit menyimpannya mau mengumpulkan nom jauh tahunan nak tak keluar sama menit sejam aja. Ngapain ini jangan ada tuh hikmahnya. Paham lah, ngerti ya kalau kita kayak ini. Jadi jangan disesali yang sudah terjadi. Tak keluar duit, ini aku yang mengumpulkan siang malam. Paluh liir bakabun anu harau sekalinya anak, harau sekalinya dang sanak, harau sekalinya keluarga, menginjam sampai hari ini kada belikan kembali kan. Aku aja, padahal itu ampun seorang nang diinjam tuh ampun seorang katanya. Nah bilinya kada kau mulikakan di akhirat itu nang hakiki ampun seorang, amunnya dibulikakan belum tentu pun kita bisa aja jadi tahe tuh jadi tahe tukarakan kaiwak makan jadi tahe warah kada jadi ampun kita ngerti ya kalau lah ini garunum si anu nitikam bahutang aku dihutangi ada bebayar mulai kawin sampai bercucu tiap cucunya ganal sudah ujar sampai ini kan bebayar aja lah udah ada nang apa juga bisa sambat nih itu berarti kan ikhlas nih ya kan maka anak dititipakan sampai ke akhirat mau jadi bayari terima kalau perlu sedekahkan bahasa nah aku berikan aja unikan supaya jadi amal nanti aku atau nang ikam terima bawa kapakan aja nang sagan laki unda sagan abah unda sagan umah unda sagan bini unda sagan siapa kah nah ngalir pun seorang sudah kada menggendang lagi sekalinya dapat kaendaro keguguran durian runto kada ingat lagi di utang itu ngutang itu sekalinya orang berbayar nah jadi Sidin ini emang kutariman ini kada jadi ampunku sampai ke akhirat nah udah wakapakan aja udah terima nah, mencari ya Sidin mana langgar kah TPA kah pesantren kah dan kah berikan nah ini Sidin ampun kok mau di kantong kita di berangkas kita di lemari kita apalagi di rekening kita belum tentu ampun kita. Apa bang mama mau hidup ini jadi beri anak beri minantu beri keluarga itu kada mau sangkal menolongi itu kada mau sangkal menjam itu kada mau sakit hati paham lah kita ini belajar supaya hidup ini senang hidup ini tenang hidup ini bahagia karena apa nang kita titipakan lawan orang nang kita injam makan lawan di orang nang kita tolong makan lawan orang itu nampun kita namun kita itu maunya di kantong kita di lemari kita lain lagi lain nah apa yang kita berikan anak tuh nampun kita nah apa yang kita berikan bini tuh nampun kita nafkahi bini wajib kada wajib nafkahi anak wajib kada mengawinkan anak wajib kada nah
Mani 30 juta, mah 40 juta. Aku nih aja tapampah aja pang bisa anak lakian barataan. Kaguran andaru tak jual pahumaan, tak jual kebun sawit, tak jual kendaraan, anak mengawinakan anak kewajibanku pang di sini. Tu ampun pian ngarannya. Nang ampun kita tuh yang itu ngapa disasali? Kewajiban kita titip sagan akhirat. Ada 5 ngawinakan anaknya 10 juta. Jangan mahayal ya Allah. Nah, kecuali nang balu tuh balu. Ya teman. Tahu maka tahu mengawinakan anak nih. Kita ini beritaan ini sudah nih mati belum lah. Nah deh, kamu tahu gini dia. Jangan dipikirkan itu berapakah jangan ditampik. Mana orang menawar tawar dulu kan. Cuma ditampilkan, jangan gara-gara kita kada kau menjujur paribasanya tak lalu anak kita patah harap untuk ibadahnya mengawin. Jangan lah doasan dulu mengkawa aja tak. Nah mengkawanya aja ada aja nanti dijual-jual ha. Buah pehumaan kan kita bawa mati juga ya Allah lah. Ya kan? Nah nih tetap. Kabun sawit kada kita bawa mati jual lo kendaraan kada amas kada kita bawa mati kada papa melalui amas melalui nah melalui sertifikat demi bahagianya anak ini kewajiban aku nah. Sekali aja binya Sarah anak babi ini belaki cari seorang toh. Kenapa? Karena kewajiban abah sekali aja umat teh. Jadinya berpikir anak berpisah nih toh nyawalah binya berpisahan kada ada lagi kewajiban abah umah kada ada lagi. Tahu urusan lagi ikam seorang nak babini ikam cari seorang duitnya nak balik ikam jadi seorang Allah kata urusan itu ngarannya supaya anak kita itu rohai rahayu rumah tangganya diberikan sebuah cara berpikir inya tuh namanya nyikapi hidupnya kada depan nambah laki bini tuh nyaman aja terus kada ada singkaratan kada ada sikalahian kada ada nangka itu. Cuma, nah orang nang awit sampai ke Tuhan sampai mati nang memisahkan itu kau menyudahi, itu aja menyudahi. Kau jangan dibumbui anak buah nih tuh, apalagi hanyar otaknya tuh udah ujar kita, akalnya tuh kada panjang kayak di kita, pengalaman kada sebanyak di kita, jangan dibumbui. Apanya mah, awitin yang itu banyak aja yang ini, nyawa payu aja dari di jalan kedua. Nang kayak mau balik telapak tangan itu mengawinakan anak. Berdosa tuh kita nih yang berdosa gara-gara muntung kita anak kita berpisah berdosa kita. Nah malah kita ini disuruh aduh sabar-sabar buntungan nuan mun sudah juga nasihat sudah juga. Nah abah mamanya habis pikir buntu sudah serahkan buah nikam meja masa depan ada tangan buah nikam itu yang bagus bukan yang dibubu makan apa nyawa itu puninya nih ya. Ini gawe kada sarban liar aja. Pikirannya panjang aja kena. Allah mudahkan aja. Rezekinya itu sudah bertata. Tuh melihat kemahakuasaan Tuhan tuh kalah, kemahabekahandakan Tuhan, kemaha mengetahuian Tuhan. Tamuan sidin ampun aturan. Wah, nyaman banget yang kita nunggu bujurnya, belajarnya bujur itu nah bisa mengamalkan pula. Nyaman banget hidup nih, nuai. Nyaman bener dia. Karena kalau pang ikam mau yang begini anak aduh apa mau ke itu apa begini itu kewajiban kau bini akan anak nah kewajiban kau tek sudah jadi biar hana ikam kumpulkan sekian lawas itu nah habis demi untuk anak papa ini ampun ikam ini yang kita bawa ke akhirat ini nah yang kita bawa ke akhirat ini menyekolahkan anak sekian duit habisnya ada jina apa aja berarti menyasali ngarannya dosa disambat nih tuh menyekolahkan itu kewajiban kita ngaran kita wajib perlu lagi disambat kewajiban tuh kan perlu aku tuh sembahyang juhur sudah tiap kali sembahyang bepadah lawan orang ada orang bepadah aku juga sembahyang asar sudah perkampungan di Bahabari aku sembahyang asar aku padahal orang apa nah kayak itu juga lawan anak nyawa ini sekolahkan dikenalkan kayak gini kalau jadi apa juga nah jangan kita ini terpampah ya jangan jadi orang Tuhan ini terpampah kayak ini. Nah sabar-sabar apalagi kita sebagai kuitan orang Tuhan bijak berpender lawan anak buah lawan menantu. Nah, karena belajar tauhid ini mengamalkan tauhid yang kayak ini. Nah kemudian pula
Yang keempat sifat nafsiyah. Nah, jadi tadi sifat ma'ani tadi kada ada maujud dan yaitu 7 pula. Karena akan datang di sini pandirannya bicaranya yang keempat sifat nafsiyah ngarannya. Jika ada madlulnya itu sabit tiada melazimkan sifat ma'ani dan kada maujud. Nah, ya kah? Nah, sifat nafsiyah nih madlulnya tetap kada ada melazimkan sifat, tiada melazimkan sifat ma'ani dan tiada maujud karena hal saja nih. Nah, sifat nafsiyah nih. Nah, sebuting aja itu sifatnya wujud wallahu alam. Wahyal qudrah wal iradah muta'alliqatani. Nah, bi jami'il mumkinat. Nah, artinya sifat ma'ani yang 7 itu pertama kudrat, kuasa, kedua iradat, kehendak, artinya nang ta'alluq keduanya dengan sekalian mungkinat, artinya berhubung lawan nang mungkin nang mana aja nang mungkin itu dihubungi kudrah iradah Allah. Nah, ta'alluq dihubungi, dita'alluqi ngarannya. Dan makna kudrah ajalli itu, kudrah ajalli yaitu tiap-tiap sifat yang menghasilkan dengan dia menjadikan tiap-tiap mungkin dan menghilangkan dia atas, nah menghilangkannya tak, nah sama tak atas muafakat iradatnya. Nya kan mau kuasanya itu pasti muafakat iradatnya. Ada kita, nah kada muafakat mahno. Gimana contohnya kada muafakat? Nah ini masalahnya mata. Nah amat nih duduk kayak ini. Nah bedinya ceroboh pang nih. Nah duduk kayak ini. Handaknya itu kantut aja, sakanya tak keluar. Namanya, berarti itu lah, handaknya kantut aja, sakanya tak keluar. Nah, handaknya behiring aja, sekalian meluncat. Paham lah? Nah ini ngarannya. Nah ampun kita nih kadang kehendak kita nih kada muafakat kada lawan kakawaan kita. Nah amuninya kehendak Tuhan tuh muafakat lawan kuasanya muafakat dengan kehendaknya. Paham ya lah? Nah nang ini nang kon payakon tak lah. Ada kita ini banyak kehendak jadi aja. Ya kan? Nah itu ampun di kita ngarannya. Ngaji aja bang kikisahan, yang lagi kisahan tuh kan ini kisah. Habis kisahnya bianan apa pang lagi. Nah itu tah. Nah jadi dan makna menjadikan itu yaitu mengeluarkan mungkin daripada Adam kepada wujud. Nah nang ada nih. Asalnya kan ada Adam tuh kan ada, itu wujud, itu ada. Artinya ini nang asalnya muncul menang kayaknya ini nah ada. Nah asalnya ini kan ada nih, dupa nih. Nah lalu dikeluarkan. Ini mun bahasa kita aja deh supaya paham. Nah dikeluarkan dupa. Nah lalu jadi ada dupanya asalnya kan ada. Paham lah? Dari kadada kepada ada. Nah dan masuk pada mungkin itu perbuatan kita. Perbuatan kita nang ikhtiar ini, nah nang kita pilih nih, nang kita gawe ini deh. Kita milih kan, napa esok nang gawe? Ya aku nang meloko aja. Esok nang napa? Nak mendangir. Esok nang napa? Nak mupuk. Esok nang napa? Nak mutik aja. Lombok ibu aja kan dibutik lombok pada lagi. Baru. Ben apa? Napa namanya kakabon apa sih? Nah, aku esok punya nang menguak. Tuh ikhtiari ngarannya nang dipilih, nang dirancang. Apa naga hendak isok. Nah itu tuh perbuatan ngarannya. Nah ini ngarannya mungkin ngarannya. Nah seperti garak kita bolang lah, kita bergerak diam, kita berdiam, bergerak berdiam itu mungkin ngarannya masuk. Nah masuk bola barang nang baginya sebab seperti apa? Seperti napa tanwin nang diperoleh terkala bersentuh apa akan sesuatu, nah nang bertanwin dan masuk pula barang nang tiada baginya sebab seperti menjadikan langit dan bumi. Dan makna menghilangkan itu yaitu bahwa jadi oleh sesuatu itu sesuatu seperti barang nang adalah ia dahulunya dan inilah atas mazhab nang dipilih. Nah asalnya dahulu ada, ini tidak ada lagi, ini nyaman tuh mana kan. Bahari ingat guru kalau arwah tahani
patahane ada asanya besok ada lagi dulu ingat arwah pating ada ini kan ada lagi dulu ingat siapa lagi sama tidak arwah-arwah kita nih nah dulu ada talib dasar nikam deh rancak udah guru silaturahim nitip sakeun pesantren nah guru ulung gaji sekian sampai anak babini bapak dah orang guru kan dulu ada talib arwah talib oh ini kita ada lagi itu ngarannya mungkin paham lah mintu haulun bahari ada lah nang mintu halaki ada mintu bini mungkin ada lagi sudah ini mah gini haman tapi ada Jepang nang tadahulu paninian pada nah tadahulu anak pada koitan ninian ada dan abah ulun misalnya ada ini kan ada lagi itu ngarannya mungkin dahulu asalnya ada ini kan ada nah itu ta'alluq qudrah iradah Allah. Nah itu yang disebut dalam iman tuh qada lawan qadar. Qadarullah sudah dikadarakan Allah ketetapannya itu sudah dianuakan Tuhan. Paham ya nang inilah. Nah ini mazhab kita nah yang dipilih. Wallahu a'lam bishawab. Di sini aja lah. Mudah-mudahan